To, pini ladak Upper Daigrong ahavar along, pini la Khondo Thom angbong nelitum Village Upliftment Committee pen ok keparhi lapen ok ketur. Pini labangso program kedeng pen, pini la non arlosomar ke keturlo, si alangtum ok tame longponbomlo. Lapen ajang do ke chongho longtan pu kaphere atum dolo. Chongho longtan ok lobon pu aning karong tame dopiklo, si non alangtum turbomlo. Alangtum komatsi 2000 atangka, komatsi longji labangso 2000 atangka kachipi aphan alangtum bor-ipikpiklo. Si non itum thekpon thulonglang, ajahak atum athak damlo, si mo an apor ako thek thulongpo. Chonghok ik tha. Tur thaplo la, jonni jonthom le aiche ta aichelo. Ko va pu nangne mati. Mane bang jon pho, inut bang jon pho ka jon pho bang longpo. Long-o-e jong he ta longle. Ko ai si long bang le. Video lo bo. To non dak pini labangso ok ketur kachepate mate la ok keparhi, lasi non la arlosomar tangke non ok riponbomlo. Si non alangtum turbomlo, la first prize kelongji aphan si alangtum bor-ibomlo. Si non ke ketur ha aphi sitame dolang. Si non itum turponbomlo, si 2 ghonta. Ghonta hini ke ladak ok riponpo pini. Si aphrangsi nong-e lake akethe pulote 2000 lapen a-ok jongsi alin ongchet pulote lata 2000. Si pithikponlo. Si la nelitum ke la alangtum aphan kelangdun atumlo, itum ke jo. Alang ta kelanglo, lasi non chengponbomlo. Bang, bang, chethan bichar tok pu dai heno ko. Bichar tok ma bichar ting ma. Bichar ting ma. Siriya bi dika. Alo. Itum kachinghon nai ani archi kemen nai. Alangli helo. Alangliphan lang te singveng anglang tiktik. Alanglitum non ketur pangchengponbomlo, lahelo. Alanglitum chepateponbomlo. Lapen ladak arong GB. Tame nelitum lake kachepate isi angdeng deng apotsi asai angdeng dengponlonang. Lasi labangso asai angdeng kedengponji aphan neli ahin pen ilitum a-Development Committee President base alanglisi labangso amei kangponji aphan neli ahin pen choningriponlo. Longle ma? Longle. Longle pu joma dang, krung mata na card kena jepak lang oi. Nanglitum aphan nangpi pejirponpo, lasi kelongpon abang Ronjon Rongphar. Lapen every song. Big size. Ke-ong ne. Ke alangli lo. Dum ok kethe ane alangli. Ong ne abang. Akethe kekom hek sitame kelong ke-ong ne abang ke Rina Rongpipi. Tum angjir Subita lapen Anisa, alanglitum apor pe pen dei, kachevoi pen pon itum kadokave ta ining aduk lo, lapen neli methang matame karjulong pen halaso ahut ha thana anta damlo, lapen ladak arisomar kadokave atum pen ta chetongdunlo. Lasi karjulong pen halaso ahut neli sopi ta bihek lang. Laso artan avelang, amatsi penang neli ta, mane neliphan ta nangdokklok asonsi laso pinelo. Lasi ning aduk dukpiklo, lapen ladak arong atum aphan tame lake kopilo, very unfortunate. Dei, lason aghotona avedet nangji pulo, sitame lason dokok apot ning duklo. Lasi lahai kematha kadokave pensi netum isi aprogram dengponnang, pusonsi itum chingvaiponlo, lapen pini dak arong amekar atum an kadokave ta nangchetongdun pen apot, pini abangke kadokave ta ning arong pen dei, kadokave pai atum punon, bihek thek mumar atum punon, netum kadokave chetong rapet pen lason isi ok aparhi aprogram dengponlo. Laso isi abangke ako laso program kedengpon abangke itum chini, itum methang kopilo, tradition dei, aphrang pen ok kiphru do. Sitame neli kematha abangke, ok kiphru abangke itum dovai si jokdun titi, hiru si jokdun titi, pu abangke isi alangroi along an tame penang a-ok det kali, ladak langroi along kopima kedo ason do-an tame phongvetsi virkok titi. Lasi neli matha dam abangke chokchedet tahai, sita neli matha abangke lap do ahormu jongsi pavirdetlo pulote, mo osomar osomar atum aphan abangke kechoji ason avedet. Lasi itum kadokave matha pen, itum ok keparhi ke ko-ansi nangdunpo dei. Ketur pen tame ko-ansi nangdunpo. Lasi labangke itum labangsi matha parsiksedet tahai lo. Non ke apirthe chelarbom apotsi.